Nihin a sunglawi tukmi HBC Mino Sunday le Mino kan civui ah caan tawite a biathiang i ruahṭi dingah Baibal Cathiang rel ka duhmi hmun hnih ah a rak si lai. A hmunkhatnak Isaiah dal 40 caang 30nak in ka rak rel lai. Isaiah dal 40 caang 30nak in ka rak rel lai. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. A hmun hnihnak Efesa dal nga caang 16nak a rak si lai. Efesa dal nga caang 16nak. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha man ngei tein hman i zuam u. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. HBC Mino Sunday Mino kan civui ah nan pulpit nan ka hmanter caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ṭuanvo ngeitu pastor te nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Dawt a tlak lomi nan ka dawt. Hnakkar tanh a tlak lomi hnakkar nan ka tanh. Zawnruah a tlak lomi zawn nan ka ruah. Keimah le ka innchungkhur khar lawng hmanh si loin Immanuel Baptist Church in kan lung ai lawm ti kha kan lunglawmhnak van langhter kan duh. Mino kan civui a si tikah caan a hmangmi kan van i zoh hna tikah kei zong ka tlanval lio ka van thei ngai. Kan pa pakhat bia ka rak hal i ka pa, zeidah na ngaih bik ka ti i ka no lio a ti. Cun atu chan ah hin tah zeidah na kan hngar bik ka ti i atu chan ah kan hngar bikmi hna cu mino hi van si ṭhan ning law 125 cycle ka cit hnga i a hnu lei te nungak ka phirh hnga i thlan lei ah khin kan kal hnga ti. Mah a kalmi pawl lo ka kal caan ah nungak tlangval cycle te ai phirh i titein a kalmi ka hmuh hna ah khin no ṭhan ka duh ee a ti. Kan nih chen ah cun makha pawl kha um lo ti. Zan ah meifar in nungak tlangval kan i leng i cuticun caan kan rak hmang a rak ti. Nihin ah mino vialte caan nan hman tikah hin kan i lawm taktak ti kha van langhter ka duhmi a si. Tuzing ah caan tawite i ruahṭi dingah tlangtar ka duhmi cu Bawipa caah a nomi mino ti si lai. Bawipa caah a ṭhawngmi mino ti a rak si lai. Mino kan ti tikah hin zei khi dah sullam a sawh duh, zei khi dah a fianter ti ahcun tihin van ruah ah cu a fawimi te khi a lo. Mino kan ti si ahcun kum 14 in 30 karlak hrawnghrang mah khikhi a lo ngangai. Sihmanhsehlaw tuzing caan ah cu kum rikhiah chungin a nomi mino si loin Bawipa caah a nomi mino ti tu kha tlang ka rak i tarmi a si. Vuikhat cu sianginn ah siapa nih kha bia kan hal lai i pakhat pa siangngakchia pa na ka leh lai tiah a ti. Kha Mirang nih I don't know an timi khi Laiholh in zeidah a si van let tuah tiah a ti ti si. A dir i ngakchia pa cung ai tuak ai tuak i Saya ka thei lo a ti. Na thiam thu tiah a ti ti si. Cu ve bantukin mino kan ti tikah khin a fawimi te khi a lo na tein Lai holh in van leh tikah sullam thukpi a ngeimi, fian a har ngaimi Lai holh thuk bantukin mino hi a si. Mino in kamkhat lei ah seino ti zong um ṭhan rih. Sihmanhsehlaw mino tu kha tuchun caan ah hin langhter ka duhmi a si. Mi kan timi cu kanmah ta a si lomi midang Kanmah nih kan ngeih lomi midang nih ngeihmi, kanmah he aa pehtlai lomi midang he aa pehtlaimi kha mi kan ti hna. No kan timi cu a tar cangmi, a upa cangmi, a ṭhawng ti lomi, si loin zaangthawng kumkhua in a no rihmi a lam kip ah bochanmi kha no kan ti hna. Cucaah mino kan timi mino kan timi cu kanmah lei ah si loin midang lei tu ah khin a rak si. Midang caah, Bawipa caah, Khrihfabu caah, sang le veng caah zeitluk in dah kan ṭhawn, zeitluk in dah kan i pumpek, zeitluk in dah kan sang le kan veng nih kan Khrihfabu nih Bawipa nih midang nih a kan bochan ti kha a sawh duhmi a si. Sihmanhsehlaw kan kum kan khua in kan fim kan thiamnak in kan ngaihchiah in thil dangdang ah kanmah cangte cun kan i za ngai ve ko lai kanmah cangte cun kan i seihchia ngai ve ko lai natein midang nih hman awk ṭha loin midang caah san a tlai lomi midang nih hman duh lomi hman awk ṭhalo in kan um a si ahcun cucu zeitluk in kan kumkhua no ko zongah mino si loin mah no tu khi kan si hnga. Cucu a biapi taktakmi a si. Voikhat cu pakhat pa a min van chim ko ahcun Hrang Uk timi thla a cam ti si. Bawipa na ka thei lem ti men lai lo. Ka tlan bal lio ah khan darling a rak an hal pengmi pa kha ka si ee tiah a ti ti si. Khrihfa cu kan si ko lai. Zumtu cu kan si ko lai nain thla hna kan cam bal ve lo. Bible hna zarhkhat ah voikhat hmanh kan rel bal lo si ahcun kan Khrihfa sinak hi santlai lo si hnga. Cu ve bantuk cun mino kan si ve ko hnga. Kan kum kan khua cun tangkua tanghra tanghlei khat tanghlei hnih kan kai ve ko hnga. Sihmanhsehlaw innpa chakthlang nih sang le zawl nih Khrihfabu nih hmenmi kan si lo si ahcun kan nonak kan ṭhawnnak kan sinak hi i zoh ngai kan hau i check ngai kan hau. Cucaah saupi na no ti lai lo ti hi Pathian bia a si. Hika ah hin mino kan ṭhu. Mah tlawmpal ah hika lei ah khin kan ṭhu lai kan i ṭhial lai. Hika kan ṭhut dih in a tangmi cu khika lawng khi tang cang. Tikhin a kal ding lawng te kan si. Saupi kan no lai lo, saupi kan nung lai lo. Cucu Pathian bia a si. World Date Clock nih a langhtermi ahcun nikhat ah Nazi 24 kan ngei i second pakhat ah hin minung pahnih hrawnghrang hi vawleicung minung ah hin a thimi kan si i minute pakhat ah minung 106 suimilam pakhat ah minung 6000 nikhat ah minung tingkhat le a cheu leng thlakhat ah minung ting zali leng kumkhat ah minung million 600 leng kan thi e ti si. Atu keimah thawngṭha ka van chim chung hmanh ah hin hi vawlei cung ah hin minung a thimi a za kan tling cang lai. A za kan tling cang lai. Cu nih a langhtermi zeitluk in dah atu caan kan ngeihmi a sunlawi. Nihin caan kan hmanmi zeitluk in dah a sunlawi ti kha a langhtermi a si. Jeim dal li cang 14 ah nang cu minmei zammi bantuk atu te ah a chuak i a tlaumi bantuk na si ko ee tiah minung kan nunnak kan sinak kha a langhter. Thaizing kong ah ahohmanh aa phorhlaw ngam ding. Thaizing ah mah cu ka tuah lai e, mah cu ka ti lai e tiah Jeim nih cun ti hlah u e. Bawipa a hnak tlak ahcun ti tu kha nan chim deuh ding a si e ti kha a kan cawnpiak. Ka van ṭhawn deuh tikah kan nu le dirhmun in ka chim si ahcun ka fanu ka fapa ka tu le ka fa hna an tlat deuh tikah nu bu thlacamnak ah ka kal te lai, nu pumh ah sang le zawl cawlcanghnak ah tiah kan ti si ahcun Baibal nih a tlai tuk khomi si ee tiah kan cawnpiak. Kan pale vialte zong mah ṭhiamṭhiam a hleikhun in mino hna zong nihin kan ngeihmi kan caan hi a sunglawi tuk hringhran. Zeicah dah kan nonak kan hman? Khrihfabu caah kan hmang maw? Sang le zawl caah kan hmang maw? Innpa chakthlang caah kan hmang maw? Cucu a biapi taktakmi a si. Cucaah i dawt caan atu kan ngeihmi caan hi a si. Pakhat le pakhat zawn i ruah caan zong atu kan ngeihmi caan hi a si. Bawipa caah pum i pek caan zong atu kan ngeihmi kan caan hi a si. Thuk deuh in kan chim si ahcun Bawipa dawtnak theih caan zong atu caan hi a si ko. Ka van i menh deuh tikah vui-dang deuh ah camping crusade hna zong ka kai te lai, Pathian bia zong ka cawng te lai kan ti si ahcun a tlai tuk khomi a si. Atu kan ngeihmi kan caan hi Bawipa nih nangmah le keimah a laksawng a kan pekmi chungah ai telmi a si caah nangmah le keimah nih zeitluk man ngei in dah kan hman ti cu a biapi taktakmi a si. A fawinak in kan chim si ahcun mino vialte hna pumpek kan duh kan ti zongah kan i pumpek khawh lo caan khi a um te lai. Atu lio kan ṭhawn lio caan te hi Khrihfabu caah i pumpeknak ding caah Bawipa nih caan a kan onhmi a si. Caan a kan hletmi a si. Zei ruangah minung cu leidip in sermi kan si caah leidip ah a kir dih ding lawng te kan si hna. Genesis dal thum chungah minung cu leidip in sermi a si caah leidip ah a kir ṭhan lai a ti. A thi dih ding lawng te kan si hna. Ahohmanh chan hnih a peh dingmi hohmanh kan um lo. Chan khat caan a hmang ding kan si. Hika ah mano nangmah le keimah cu kan chan cheu kan hmang rih lo. Kan nu le kan pa, kan pi le kan pu hna an chan a zan lei cang. An chan a zan lei cang. Chan cheu a hmang rih lomi zong nih zeitindah kan caan kan hman? Zanlei sang a kal cuahmahmi zong nih zeitindah kan caan kan hman ti cu a biapi taktakmi a si. Kum 70, kum 80. Tlawmpal kan van ṭhawn deuh si le kum za a nung dingmi kan si. Lekhat lio ah thawngṭha chimtu pa nih mithi inn ah thawngṭha a chimmi ahcun ka nu hi kum za le kum thum a si ee a ti. Atu la fa nih kan dawt tuk kan dawt tuk i buh thaw cu thaw hi kan van tuh tikah zei hme si a kan ti ti. Kanmah nih cun kan dawt tuk ti. Kan dawt tuk kan serh tuk i a ṭha bikmi le a thaw bikmi kan pek na tein kum za cung a si tikah zei hme si tiah a thaw bikmi zong kha a hngal kho ti lo, a ṭha bikmi kan tuahmi zong kha zeihmanh a hngal kho ti lo e a ti. Mino hna, hika hmunhma i a rami nu le pa hawikom dawt hna, kan ngeihmi kan caan te hi a sunglawi taktak. Kan i ṭhawnpi dingmi kan caan hi kum 70 kum 80 sau deuh na va nun si le kan va nun si le kan fanu kan fapa kan tu le kan fa hna retheih a pe ding lawng khi kan tang cang. Khrihfabu ca zongah san kan tlai ti lai lo. Sang le veng ca zongah san kan tlai ti lai lo. San kan tlaih lio caan, kan ṭhawn lio caan te hi a si ko. Cucaah hlaphuah thiamtu nih a timi ka uar tukmi ahcun Nihin ah zei na rel lomi, nihin ah na upat lomi kha na thih tikah cun bulh a rak an pe te lai a ti. Nihin ah zei na rel theng lomi, na kan upat theng lomi na pastor te hna hi kan thih tikah cun nan ruak cungah kan ruak cungah zan khuadei te kaltakmi chungkhur khar thazaang a rak petu ding tu kan rak si ko hna cu. Nihin ah zei kan rel lomi zu tama lettama hna kan thlan a rak phit dingmi le kan ruak kuang a rak ser dih dingmi lawng te khan si hna. Nihin ah caan kan ngeihmi chungah zeitindah kan caan kan hman? Bawipa sunparnak ding caah kan caan kan hmang maw ti cu a biapi taktakmi a si. Nihin ah mi a hnem cuahmahmi hna thaizing ah rak hnemh khawh kan si. Nihin ah mi a dawtu hna thaizing ah rak dawtmi ah i chuah chan kan phan cang. Kan chan kan caan a chia tuk. Nuam tein biakinn ah kan lut kan chuak kan ti lio caan ah biakinn nikum zongah i pum khawh lo caan hna kan phan. Falam Thantlang an biakinn an kaltak. Kan chun mang met lo kan zan mang met lo. Pumh hna kan huam lo cicet si ahcun kan i ruah ngai khi a hau. Caan kan ngeih lio te ah hin kan tuah hnga dingmi hi tuah peng ko hna usih. Kan pa pakhat nih kei biakinn i ka rak ratmi ah ka zoh hmaset bikmi cu thawngṭha chim si lo ti. Hodah solo a sa la ti hi ka zoh hmasat ti. Amak ngai ka ti. Cucaah nihin ah zeitluk in dah caan kan hman mino vialte hna. Caan dang kan ngei ti lai lo. Nihin ah mino vialte hna, na darling cungah titsa ngei. Na cungah titsa an ngei ve lai. Na darling cungah titsa na ngeih lo si ahcun na darling nih na mitthli an tlakter ve lai. Cucu thil kal ning si ko. Kan ngeihmi kan caan kha zeitin dah man ngei tein kan hman. Keimah zong ka tlan bal lio ah nungak tampi an mitthli ka tlakter ve hna. Keimah zong heartbroken in an ka chiah ve. Kan tuah ning tein kan zun dih lai. Nihin na ngeihmi na caan ah Bawipa caah na hman si ahcun na thaizing lunglawmhnak na zun lai na hman lai mino vialte hna. Nihin ah kan caan kan ngeihmi kan ṭhawnnak kan fimnak biakinn ah kan rak hman a si ahcun nangmah le keimah nih theipar ṭha kan tinco lo hmanh ah kan fanu kan fapa kan tefa pa hna nih an rak zun hrimhrim lai. Kan tuh bantukin kan zun lai. Kan ṭhawng ko, kan no ko kan ti natein khuai ah ṭhutnak hna kan ṭhut ve lo. Mino cawlcanghnak hna kan cawlcangh ve lo. Sang le veng cawlcanghnak hna ah kan cawlcangh lo si ahcun cucu kan i ruah ngai dingmi pakhat a rak si. Kanmah te cun mino kan i ko hnga sihmanhsehlaw midang caah san kan tlaih lo ahcun kan nonak santlai lo a rak si hnga. Mah nu cu aa dawh taktak van ti i ai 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 khuaya zong a cawng bal lo sang le veng zong ah a mui kan hmu bal lo van ti ahcun aa dawh tuk tiah van timi kha an hmak bak khi fuk tiah a ṭum ko cu. Nupi ca ding hmanh ah nu le pa nih a kan duhpiak ti lai lo. Mah nu dawh lo ning te cu zu ti tla te ko lo van ti i ai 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 mah nu khi khuai ah cawn a fel ning le mino cawlcanghnak ah ai pumpek ning cu mathi an Khrihfabu an um hrimhrim i zan khuadei a ṭhawn ning cu van ti ahcun a hmakpi bak khi ai dawh lo tuk ti na fuk tiah kai thaizing kip tu ah van hal colh ding mi ah khan an chuah. Mino vialte hna, tlangval hna, nupi ṭha kan duh si ahcun biakinn han rak kawl ko hna usih. Nungak vialte hna, va ṭha kan duh si ahcun biakinn ah hin rak kawl hna usih. Sihmanhsehlaw muidawh na duh si ahcun a leng ah va kawl. Muidawh he, va ṭha he, nupi ṭha he kan duh si ahcun biakinn ah hin rak kawl hna usih. Mino cawlcanghnak ah thazaang a chuahmi, ai pumpemi, sang le veng cawlcanghnak ah, khuatlang cawlcanghnak ah thazaang a chuahmi mino cu Bawipa a ṭihzahmi an si. Bawipa a ṭihzahmi mino hna nih fanu fapa hna nih zeitik hmanh ah an nu le an pa an mitthli an tlakter bal hna lo. Zeitluk hmanh in na degree kan degree sang ko seh, kan lahkhah zong sang ko seh, zu kan din si ahcun kan nu le kan pa an ihkhun cungah an mitthli tla ko lai. Chim haumi kha si lo. Kan hnu zarh zongah kan biakinn ah ka chim. Doctor te zong a hau lomi, thil dang zong, zong a hau lomi pakhat cu zu na din peng si ahcun na thin car lai cucu kan biakinn zongah ka chim a hmaanmi si. Bawipa dawtnak kan theih lo si ahcun kan nu le kan pa an mitthli kan tlakter peng ko hna lai. Biakinn zong ah hin kan rak ra lai lo. Kanmah umpi khin kan um lai i tilim sia a kilh bantuk in kan i kilh lai i kanmah cang te cun kan i nuam ngai lai. Mah mah no in kan um lai natein Khrihfabu caah hmanrua hmanṭha kan si lai lo ti kha langhter ka duhmi a si. Kan relmi Efesa chungah kan hmuhmi cu atu kan nikhua i caan chia a si caah caan ṭha na hmuhmi paohpaoh kha man ngei tein hman i zuam a ti. Man ngei tein hman i zuam tiah a kan cawnpiak. Thaizing ngaih ti khawh lo kan fawite. Hmaikum ngaih ti khawh lo kan fawite. Nihin hi Bawipa nih a kan pekmi ni sunglawi a si. Nihin ah khuaya cawnnak ah hin rak ra ko. Sianginn kai ka lim tikah ka cawng te lai na ti si ahcun sianginn kai na lim tikah thil pakhat khat kan cungah a cang khomi a si. Lahkhah ka ei tikah mino cawlcanghnak ah ka pum kaa pe te lai tiah kan ti si ahcun lahkhah kan ei tikah zutama hna i chuah khawh kan fawi te. Atu kan ngeihmi kan caan te hi Bawipa sunparnak ding caah Khrihfabu caah sang le veng caah hman ding kha mithiang Paul nih Efesa chungah a kan cawnpiakmi a si. Thuk deuh in kan van peh a si ahcun nihin hi Bawipa dawtnak theih caan a si ko. Nihin hi kan nupi dawtnak ding ca Bawipa nih a kan pekmi kan mitka kan hmaika ah kan nupi a kan pekmi caan a si. Kan val ah kan pekmi caan si, kan hmuhmi hna si, kan fanu kan fapa a si. Nan pastor te nihin ah na kan hmuh caan a si. Thaizing ah hmuh lo khawh kan fawi te. Kan member hna zong pastor te nih nihin hi kan hmuh hna caan a si. Hmuh lo caan a fawi te. Atu kan ngeihmi kan caan hi Bawipa sunparnak ding caah kan hman ding kha a rak biapi taktak. Cucaah mino vialte hna kan no camcin lai lo, kan upat caan a um te lai, kan tar caan a phan te lai. Atu kan no lio caan ah hin kan ngeihmi kan caan hi sullam ngei tein hman ding kha mithiang Paul nih Efesa chungah a kan cawnpiakmi a si. Khuai ah cawn in kan chim a si ahcun khuai ah kum nga hrawnghrang lawng khuai ah cawn hi a si ko. Kum nga, kum ruk, kum sarih na cawn si ahcun L2 na sa cang lai. Kum riat kum kua hrawnghrang na ṭhut a si ahcun nangmah tein zeiti nai ti ko zongah a piuci lu piuci na si cang tinak kha si hnga. Ka hei langhter duhmi sau zong khuai ah cawnnak ah hin mino vialte hna kan ṭhu lai lo. Va kan neih caan um lai, nupi kan ṭhit caan um lai. Kan fanu le kan fapa nih a kan tlaih caan um lai. Kan nau le kan ai van rolhter caan, van kianh caan a hauh caan tampi a um. Sau hmanh atu ah hin kum sarih khuai ah a cawngmi kan tlawm te lai. Kum sarih khuai ah a cawngmi kan tlawm te lai. Khuai ah kan cawn caan zong hi a tawi tuk. Sang le veng i van i pumpek caan zong a tawi tuk. Khrihfabu ah mino cawlcanghnak ah CEC ah cawlcanghnak ah i pumpek caan zong hi a tawi tuk. A tawi tuk. Kum nga kum ruk a. a tam bik mah cucu si. Mah dih in cun Khrihfa upa nu upa ah nun hmen kha a rak si. Cucaah tuchun kan mino Sunday kan mino civui ah kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun zeitluk in fim ko zongah zeitluk in degree sang ngeih ko zongah Bawipa dawtnak kan theih lo ahcun hmenrua hmenṭha kan si lai lo i kan nu le kan pa kan u le kan nau kan innchungkhur khar mitthli tlaktertu kan si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi hna, Bawipa ai bochanmi hna cu an nun hi biakinn ah an hman, midang caah an hman, sang le zawl, sang le veng caah an hman. Midang nih hlammi ah an nun an i chuah. Cucaah Bawipa caah a nomi mino tiah tlang kan i tar tikah hin a sawh duh taktakmi cu Bawipa dawtnak a theimi mino si hna u si ti hi a si ko. Bawipa dawtnak a theimi mino nih cun zeitik hmanh ah an nu le an pa an mitthli an tlakter bal hna lo. Khrihfabu caah an pum an i pe. Sang le zawl nih an upat hna. Innpa chakthlang caah bochan tlak an si. Zeitluk hmanh kan kum 50 60 zong phan ko hmanh usih law Khrihfabu caah midang caah sang le veng caah khuatlang caah san kan tlaih peng a si ahcun mino kan si ko ti hi langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw kan kum a no ko zongah hmanrua hmanṭha kan si lo si ahcun mino si loin mah no tu kan si hnga. Midang, midang caah a nomi mino, Khrihfabu caah a nomi mino, sang le zawl caah sang le veng caah a nomi mino, khua le ram Khrihfabu caah hmanrua hmanṭha, Khrihfabu caah a nomi mino, zumtu Khrihfabu si ko hna u si ti kha tuzing caan ah sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Nan dihlak Bawipa in thlua chuah hna seh. Amen.